Tere õhtust! On kolmapäev, 13. oktoober ja Tallinna uudised teevad ülevaate päeva sündmustest. Põhjalikult renoveeritud Poska tänav on taas linnarahvale ja liiklusele avatud. Ametlikult on tänases Poska tänav avatud. Ma usun, et see on küll nüüd projekt, mis rõõmustab kõiki linnaelanike ja meie külalisi. Esimese kahe päeva jooksul on valimisaktiivsus Tallinnas olnud Eesti kõrgeim. See on kõrgem protsent kui möödunud korral. Koronatingimustes ma arvan, et see on väga hea tulemus. Energiahinnatõusu esimesi mõjusid küttearvetele on näha õige pea. Прошлый месяц было общий счёт было 65 евро, а сейчас только электр только 67 евро. Kütteperiood on alanud ja energiatõus puudutab eriti neid, kes tarbivad elektri- või gaasikütet. Hinnatõusu tegelikult mõjud selguvad aga lähitulevikus siis, kui saabuvad esimesed arved. Suurem mure on just nende elanike pärast, kelle sissetulek jääb toimetuleku piirist napilt ülespoole. Sitsi tänava 100-aastaste töölisparakide küttekehadeks on ahjud, mis paljudel korrast ära või suisa välja lõhutud. Ahjuküte on headel aegadel asendatud elektriküttega, mille eest tuleb nüüd kõrget hinda maksta. Elektr prišol dragoi. Прошлый месяц было общий счёт было 65 евро, а сейчас только электр только 67 евро. Mustamäe kortermajades, mis on valdavalt kaugküttel, on kütmisega alustatud, kuid oodatakse huviga, mis saama hakkab. Juba ammu kütame. Ka elektrihinnatõus või gaasihinnatõus ei ole kuidagi mõjutanud? Momentil ei ole veel aru saanud. Korteriühistute liidu juht Urmas Mardi lausub, et täna veel murenooti kuulda ei ole, kuid põhiline kütteperiood seisab alles ees. Küttekulude osakaal majandamiskuludes korteriühistutes korteriomanikel on tegelikult ju talveperioodil nii-öelda nagu lõviosa suurusest. Kindlasti see väga nii-öelda murelike ja võimalikult nii-öelda ka musti pilvi inimeste kohale võib tuua. Põhja-Tallinna sotsiaalhoolekande osakonna juhataja Mart-Peeter Ersi sõnul on praegu tulnud üksikuid telefonikõnesid elektrihinna tõusu teemal. Lähiajal on tõenäoliselt oodata suuremat huvi. Kuna meie töötsükkel on selline, et inimesed ootavad ära oma üüriarved, korteriühistu arved, mis just neil päevil praegu laekuvad ja siis tulevad toimetuleku toetust taotlema. Mure on nende inimeste pärast, kelle sissetulekud on suhteliselt väikesed, aga kes päris toimetuleku toetust ei saa. Energiahinnatõus puudutab kõige rohkem just elektriküttel ja gaasiküttel olevaid maju ja kortereid. Suur osa Tallinnast on aga taastuvenergia ehk puiduhakkel põhineval kaugküttel, mille hinnad on kõik Eestis konkurentsiameti kontrolli all. Sellest sektorist suuri kasurahasid tasku panna ei saa ilma, et konkurentsiamet seda heaks kiitaks. Vaadates aga tulevik on spetsialistide ühene soovitus lasta võimalusel maja terviklikult soojustada. Oktoobrini tegutsevad Lasnamäe piirkonnas kaubanduskeskuste juures täiendavad vaktsineerimispunktid, kus kõik soovijad saavad eelregistreerimata vaktsineerimisalast nõu ja lasta ennast vaktsineerida. Vaktsineerima oodatakse kõiki alates 12. eluaastast. Vaktsineerimiseks pakutakse ühedoosilist Janssen vaktsiini ja kahedoosilisi Pfizer-BioNTech ja Moderna vaktsiine. Koha peal on võimalik saada meedikutelt ka nõu vaktsineerimise personaalse sobivuse kohta. Kaasa tuleb võtta isikut tõendav dokument. Vaktsineerimise kohta saab nõu ka perearsti nõuandeliinilt telefonilt 1220. Lisainfot leiab ka lehelt vaktsineeri.ee ja telefonil 1247. Täiendavate vaktsineerimispunktide asukohad ja lahtioleku ajad leiate veebilehelt vaktsineeri.ee. Jaan Poska tänaval pikalt kestnud rekonstrueerimistööd on nüüd lõppenud. Remondi tulemusena sai tänav täiesti uue ilme ja märgatavalt paranesid ka sealsed liiklustingimused. Poska tänava remont on lõpuks valmis. Lisaks uuele teekattele sai tänav ka uue haljastuse, trammitee ja kommunikatsioonid.
Rekonstrueerimistööd hõlmasid Poska tänava 750 meetrist lõiku Vesivärava tänavast Narva maanteeni. Samuti 80 meetrist lõiku Vesivärava tänaval ja 200 meetrist lõiku Narva maanteel kesklinna suunal. Silmale nähtamatutest töödest uuendati lõikudel ka reovee kanalisatsiooni torustike, rajati uus sademevee kollektor ning uued veetorud. Ehitasime siis peaaegu 1,5 kilomeetrit veetorustiku, suurendasime läbimõõtu. Enne on olnud toru läbimõõduga 100 mm, nüüd on 200 mm. Ehk siis vett on rohkem, vesi puhtam ja parem. Poska tänavale rajati nüüd ka eraldi seisvad jalgratta ja jalgteed, mis pakuvad mugavat võimalust minna näiteks Kadrioru parki nautima ilma autota. Neile, kes siiski tahavad autoga läheneda, on parkimiseks teeäärtesse loodud ka spetsiaalsed taskud. Tõsi on ka see, et parkimiskohti ei ole siin väga palju, mis on ka tegelikult võib-olla selline natuke isegi taotluslik. Et Kadrioru parki ja siia ümbrusesse saab tulla bussiga, siia saab tulla trammiga ja samamoodi ilusti jalutades. Nii et kõik ei peagi tulema autoga, aga kellel vaja, see kindlasti saab ka siin parkitud. Tööde käigus avastati Poska tänava äärest ka üks pea 100 aastat vana tänavapost, mis Kadrioru ajalu väärtuse säilitamiseks alles jäeti. Kui vahetati elektriposte siin, siis leiti, et üks on eriti väärtuslik 29. või 8. aastal pandud siia. Nii et see säilitati ja see on kõigile nähtav. Ta kasutuses küll praegu ei ole, aga me mõtlesime ka seda korra kommunaalametiga, et äkki võtaks selle postiga kasutusse, et paneks sinna laternotsa ja olekski nagu päris laterna post. Viimased haljastustööd veel käivad ning oktoobri lõpuks võib 11 kuud kestnud tööd valminuks kuulutada. Kohalikud valimised on hoo sisse saanud. Esimeste valimispäevade jooksul on suurim valimisaktiivsus olnud Tallinnas. Praegu veel saab enda ringkonna kandidaadi poolt hääletada ükskõik millises Eesti otsas. Käimas on KOV valimiste kolmas valimispäev. Kes ei ole veel enda häält andnud, aga tahab seda teha ja just valimissedeliga, siis teadke, et veel täna ja homme saab seda teha ükskõik millises valimisjaoskonnas üle Eesti. Miks teie tulite täna just siia valima, siia kesklinna? Lihtsalt ma sattusin siia poodi. Kogemata, tegelikult ma tulin poodi, siis ma nägin, et siingi on võimalus ätanda. Valimisaktiivsus on Tallinnas seni olnud Eesti kõrgeim. Hommikuse seisuga olid oma hääle andnud siin 11,7% valimisõiguslikest elanikest. See on kõrgem protsent kui möödunud korral. Koronatingimustes ma arvan, et see on väga hea tulemus. Kõige aktiivsemad hääletajad on hetkel Lasnamäel, Mustamäel ja Solarise keskuses meeldib inimestel käia. Põhja-Tallinnas Stroomi piirkond on väga aktiivne. 50,8% kõigist üle Eesti pabersedeliga hääletanutest on seda teinud Tallinnas. Hääletama tulnutelt COVID-passi ega testimist ei nõuta. Kohustust maski kanda ei ole. Kuidas ikkagi on? Ma näen, et enamikel on siin maskid ees, kes tulevad. Üldiselt on tõepoolest kõigil või võtavad maski meil siit kohe ja panevad, et seda probleeme ei ole. Kõigil tulnutel palutakse hoida distantsi ja valimisjaoskonna liikmed on hääletajatest klaasseinaga eraldatud. Kuni homseni saab üle Tallinna valida ükskõik millises jaoskonnas alates kella 12. Hommikul kuni 8. Juhtul. Reedel avatakse täiendavad valimisjaoskonnad, kokku on neid siis üle linna 96, kuid siis saab hääletada vaid enda linnaosas asuvas valimispunktis. Elektrooniline hääletus lõpeb laupäeva õhtul kell 8. Pühapäeval on valimispäev ja siis avavad valimisjaoskonnad uksed kell 9 hommikul ja sulgevad need kell 8 õhtul. Jaoskonda minnes saab siis valimispäeval ka elektrooniliselt antud hääle ära muuta. Tervisliku seisundi tõttu saab valimiskastiga endale koju kutsuda. Selleks tuleb kohe ühendust võtta enda linnaosavalitsusega. Tallinna linnavalitsus eraldas täna Kultuuri- ja spordiametile reservfondist 14 000 eurot, et tunnustada tallinlaste sportlasi ja nende treenereid saavutuste eest veemotospordi ja maadluse maailma meistrivõistlustel. Tunnustuse 2800 eurot sai Erko Abrams, kes võitis kuldmedalib Itaalias toimunud veemotospordi maailma meistrivõistlustel. Samuti 2800 eurot sai Sanna Aaslav Kaasik, kes võitis Tšehhis toimunud veemotospordi maailmameistrivõistluste viimasel etapil kuldmedali. Epp Mäe võitis hõbemedali 6. Oktoobril Oslos maadluse maailmameistrivõistlustel ja Tallinn tunnustas teda 4200 euroga. Samuti said tunnustatud sportlaste treenerid. Epp Mäe on valitud ka 2015. aasta Tallinna parimaks naissportlaseks.
kui meie noored, lapsed, noored, kes spordiga tegelevad, näevad, et tegelikult on Eesti küll väike riik, aga siit ikkagi tulevad ka maailma meistri võistluse võitjad, olümpia võitjad, et siis kindlasti tasub pingutada. Pirita jõgi vajab igal aastal hoolt, nii ka sel sügisel. Jõgi on Pirita linnaosa üks pärlitest ning ei saa lubada, et pilliroog vee kogu ummistaks. Seetõttu töötab jõel taas pontoonroomikul liikuv hõljuk niiduk. Kalarikas Pirita jõgi on ka meelispaik harrastuskalastajatele ja linlastele tore koht puhkuse veetmiseks. Pilliroog on Pirita jõge ummistamas, mis tõttu hakkas taas jõevee kohal pilliroogu lõikama ja prügi puhastama hõlje niiduk. Ma usun, et tänane olukord oleks palju drastilisem, kui neid töid ei teeks, et, sest need kõrked ja pilliroog, mis siin on kasvanud, on tegelikult juba peaaegu pool jõge ära hõivanud. Ja tänu sellele on analüüsika vastused annud Pirita vee kvaliteet paraneb aasta aastaga. Hõlje niiduk peaks puhastustöö tegema nii sügisel kui ka kevadel ja nii mitu aastat järjest. Siis peaks pilliroo juurde jõuvarud otsa saama. Tänaseks on juba pea 2 aastat Pirita jõel seda tehtud. Seda aga linnaosa valitsuse tellimusel, sest riik töid enda kanda ei võtnud. Kahjuks tuli meile tõesti tagasi side, et see on kulukas töö. Küll, aga me küsisime luba seda tööd ise teostada. Selle nõusoleku me saime nendelt. Peale ökosüsteemi seisundi parandamise on puhtad jõeääred kenaks puhkealaks linnaelanikele ja ka kalastuskohaks kalameestele. Ничего, хорошо. Millised kalusid saab? Окунь, уклейка, вимба и лосось проходит, но не клюет. Pirita jõe ökoloogiline seisund on hea, mis viitabki sellele, et inimtegevuse mõju ja praht on jõeve seisundit mõjutanud minimaalselt. Kuid paraku keemilist ühendite sisaldus Pirita jões on normist veidi kõrgemal. Nii palju kui riikliku seire andmetel on, et kanades on elavõbede sisaldus kõrge. Aga siin on teine küsimus ka veel, et kus need kalad tulevad. Et kui need kalad tulevad merest, siis nad võivad selle kuskil mujalt saada, et need andmed vajavad kõik täpsustamist. Ja nüüd on aeg üle vaadata lähipäevade ilmaprognoos. Eeloleval ööl on pilves selgimistega ilm. Võib veidi vihma sadada ja on udu võimalus. Puhub valdavalt läänekaare tuul 1-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 1-2 graadi. Homme enne lõunal on pilves selgimistega, pärast lõunal muutliku pilvisusega ilm. Võib veidi vihma sadada. Puhub valdavalt läänekaare tuul 1-6 meetrit sekundis. Õhtul pöördub tuul edelasse ja lõunasse ning tugevneb 5-9 puhanguti 12 meetrini sekundis. Õhutemperatuur on 8-9 graadi. Ööl vastu reedet pilvisus tiheneb ja sajab vihma. Õhutemperatuur on 5-8 graadi. Reede päeval on pilvesilm, kohati sajab vihma. Õhutemperatuur 9-11 graadi. Laupäeva öösel pilvisus hõreneb ja ööhakul sajab veel vihma. Õhutemperatuur on 4-6 graadi. Laupäeva päeval on vahelduva pilvisusega ilm, võib vihma sadada. Õhutemperatuur on 8-10 graadi. Meie uudistesaade saabki täna läbi. Kohtumiseni homme samal ajal. Kena juhtu jätku!